Мин вообще инник тугу вообще итэҕэйбэт этим. Төрүт адьас инник кэнсиэрдэргэ адьас наадыйбаппын. Ол иһин бэйэм даҕаны кэнсиэргэ сылдьыбатаҕым, үлэбэр сылдьыбытым. Уже атын группаҕа ватсапка ыыппыттара, Мишель диэннэр ыыппыттара. Оттугу үһүйдэ диэбиттэрэ. Квартира анньыта, онно биирдэ эрэ лабаат дии түсүттүн. Бу кыыспыт Дед Морозугар хакаастаабыта, открытка оҥорбута барыбытыгар диэн. Бээтигэр кукла хакаастаабыта, мин ЦСКА фанат оҕолорбун хайаан паапатыгар ЦСКА эбитэр этэ диэбит этэ, мааматыгар була квартира диэбит этэ. Хаҥа дьыл хаҥана хивиитэрэ Москваттан хакаастаабытым, оттугум тиийэн кэлбитэ. Үлэ кэлэн туох анныгар, елка анныгар уураа сытын кукулатын кытта. Ону булан үөрүү-көтүү буолбута. Аны квартира ханна баарый диэн ыйыппыта. Квартира, ону квартира ылан кыаҕа суох ба. Онтон киһи элбэх, онон туох баар баар кэнники биэриэйин диэбитим. Онтон аҕыйах күн буолан баран ити Фортуна оонньотор туһугар Рождествоҕа оромнор квартира үһүйэн икки хостоох квартира хаһаайыттара буолаабыт. Договор түһэрсибиппит уже. Договор договор түһэрсэн туохтарын докумуонун барытын ылбыппыт. А так билин эксплуатация киирэрин кэтэһэ дьабыт. Кэлэ-бара көрө сылдьабыт просто хандаара дьиэ да дьиэ. Улахан аһардаах, кыраһыабайа. Бу ыйга кэлэн ылыахтаахпыт. Сэттэ компанияттан уже договор, сэттэ компанияларга уже договор түһэрсэммит бу уже киирэн эрэбит. Күүбүппүтүн кэнниттэн туох хэттэлэр эрийэхтэрэ диэбиттэрэ. Оо, кэтэһэ, кэтэһэн кэтэһэн уотан икки үс күн үөһэ кэтэсиппит. Эрийбэттэр да эрийбэттэр. Онтон дьэ звонок кэлбитэ дии үөрүү көтүө да барта оҥостуу имэнии барта туохпутугар эттэлэргэ тиийэммит договор түһэрсэн билин бу киирэрбит кэлэн турабыт декабрьга күлүүспүтүн ылыахтаахпыт үһү. Мороза веришь? Да. Фортуна концертное агентство 5 сыллаах юбилейынан эҕэрдэлиибит. Дьоннор итэҕэйин, барыта дьиннээх эбит. Үөбэни хотуттан дьиэлэнэн хааллыбыт, ол наһаа үчүгэй. Ровно ипотека киирээри дьиэппит. Ипотека откладывайся гынан хаалбыт. Онон Фортуна 5 сыллаах юбилейынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Дьоҥҥо үбэлиэтибит. Рождественская звезда консервы рекомендую.